Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хирте пӗр пучах та выртса юлмасть. Элӗк тӑрӑхӗнчи хресченсем пиҫсе ҫитнӗ тырра тӑкаксӑр пуҫтарса кӗртес теҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене мар, харпӑр хӑйне шанмалла. Шӑрӑх кунсем тӑнипе чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслевсене вӑйлатнӑ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленекенсем Чӑваш Енре хӗрарӑмсене усламҫӑ пулма пулӑшакан проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫӗршывра тӑххӑрмӗш вырӑнта республика ГТО нормисене пурнӑҫлас енӗпе чи лайӑх регионсен йышӗнче. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсене субсиди парас майсене анлӑлатнӑ. Малашне пулӑшу укҫи-тенкине трактор-комбайн туяннӑшӑн кӑна мар, ытти тӑкаксемшӗн те саплаштарӗҫ. Ҫак пуҫарӑва Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. Техника паркӗсене ҫӗнетес калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Енре 2020 ҫулта пуҫланнӑ. Ҫакна субсиди пани те пӗлтерӗшлӗ витӗм кӳнӗ. Ял хуҫалӑх предприятисене машин-трактор, ытти хатӗр туяннӑшӑн патшалӑх 35-рен пуҫласа 50% таранах тавӑрса парать. Халӗ компенсаци илмелли меслетсем татах та анлӑланнӑ. Уй-хире им-ҫам сапмалли техникӑна илме те пулӑшу парӗҫ малашне. Выльӑх апатне янтӑламалли, уйӑрса валеҫмелли хатӗр туянсан та тӑкакӑн пӗр пайне саплаштарӗҫ. Пурӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри предприятисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса 154 трактор, тыр-пул пуҫтармалли 18, выльӑх апачӗ хатӗрлемелли ултӑ комбайн, ҫавӑн пекех 40 навигаци хатӗрӗ туяннӑ. Сергей Артамонов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программа хуҫалӑхсен тухӑҫ пуҫтарса илес хӑвӑртлӑхне, тавар пахалӑхне ӳстерет. Иртнӗ уйӑхри ҫумӑрсем хыҫҫӑн кӗске вӑхӑтрах пиҫнӗ тыр-пул тепри ҫумӑр ҫусан ҫӗре ӳкме те пултарать. Ҫакна шута илсе ҫӗр ӗҫченӗсем ӑнса пулнӑ тухӑҫа вӑхӑтра вырса илессишӗн ӑшталанаҫҫӗ. Уй-хирсенче кунран-кун техника шавӗ вӑйланса пырать. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул миллион ытла тонна тыр-пул пухса кӗртсе совет самани хыҫҫӑнхи республика рекордне ҫапнӑ. Кӑҫалхи тухӑҫ пӗлтӗрхи пекех пулмасан та аптӑрамалла мар. Мӗнпур хуҫалӑхра 750 пин тоннӑран кая мар тӗш тырӑ пухса илме палӑртаҫҫӗ. Халӗ чылай ҫӗрте кӗрхисемпе танах ҫурхисем те аван пулса ҫитнӗ. Вырӑн-вырӑнпа пуҫне уснӑ пучахри тырӑ пӗр сӑвӑрмасӑр кӑшт лекнипех ывӑҫа тӑкӑнать. Ҫавӑнпа та ӑна вырса илсен типӗтмелле те мар. Элӗк тӑрӑхӗнчи Новый путь хуҫалӑхри тырӑ пуссисем 1130 гектар йышӑнаҫҫӗ. Уй-хир карапӗсем сӗлӗ пуссине вырма тухнӑ. Ӑна 70 гектар ҫинчен пухса кӗртмелле. Ҫанталӑк уяр та типӗ тӑни хресчене вырма ӗҫӗнче самай пулӑшу кӳрет. Тухӑҫ вара 40 центнер ытла. Кивӗ ялӗ ҫывӑхӗнчи Сергейпа Галина Волковсен хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗрет. Кӗрхи тулӑ гектар пуҫне 50 центнер таранах пулнӑ. Вырса пыракан тырра алласа хӑтлӑ управӑшсене хураҫҫӗ. Ку вӑл КЗС, тырӑ алламалли. Сахатне хӗр тонна ҫырса панӑ, но вӑл хӗр тонна кӑлараймасть. Но 25-30 тонна алласа кӑларать. Тасатнӑ тыррӑн пӗр пайне вӑрлӑха хунӑ, ыттине кӗлете тӑкаҫҫӗ. Сутлӑх юлаканнине элеватора ӑсатаҫҫӗ. Хирте пӗр пучах та выртса юлмасть. Хуҫалӑхра выльӑх апачӗлӗх тата ҫу кӑлармашкӑн рапс, соя, горчица тата купӑста туса илеҫҫӗ. Пирӗн мӑшӑрпа пӗрле ик хуҫалӑх ҫине 1600 гектар майлӑ ҫӗр. Рапс йышӑнать 500 гектар майлӑ. Пӗлтӗр вӑтам тухӑҫ 30 центнер майлӑ илтӗмӗр. Кӑҫал лайӑхрах ӗҫлерӗмӗр, сортсем лайӑхрах. Удобрени нумайрах патӑмӑр, тӑрӑшрӑмӑр нумайрах, наверное. Шутлатпӑр, 40 центнер таран илме. Ҫу туса илме акакан сар чечеклӗ курӑк ӑнса пулни хуҫан кӑмӑлне туллин тивӗҫтерет. Ӑна вӑл сутма палӑртать. Куна сутса яратпӑр, ҫынсем ҫу унтан пӑчӑртаҫ, ҫу пӑчӑртаҫ. Жмыхне выльӑх валли белковый корм питӗ лайӑх. Ҫак пӑрҫа йышши культурӑпа ҫу кӑлармалли йӗтӗн евӗр ытти ӳсен-тӑрана Чӑваш Ен халиччен ытти ҫӗршывсене сутнӑ. Халӗ вара ку пуянлӑха хамӑр тӑрӑхрах тирпейлеме вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх малтанлӑха кӑна хӑратать. Ӗҫе пӗр пикенсен ал ҫавӑрса яма патшалӑх пулӑшать. Икӗ-виҫӗ завод юлашки пилӗк ҫул хушшинче туса хутӑмӑр эпир, пысӑках мар заводсем. И ҫакӑн пек заводсем тусан патшалӑх Чӑваш Республики хӑйӗн хыснинчен 30 процентне каялла тавӑрса парать. Ҫак завода туса хурас текенсем пур ӗнтӗ. Ну, йӗркеллӗ пулсан ҫак тепӗр икӗ завод ҫак ҫитес пӗр-икӗ ҫул хушшинче туса хураппӑр пуль тесе шутлатпӑр. Асӑннӑ хуҫалӑхсем те кӑҫал тыр-пул ӳстерессинче тата выльӑх ӗрчетес ӗҫре тухӑҫлӑрах вӑй хумашкӑн тӗрлӗ шайри хыснаран самай курӑмлӑ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров. Чӑваш Енре кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра мототранспортпа ҫыхӑннӑ 47 пӑтӑрмаха шута илнӗ. Аварисенче виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вуншар ҫын аманнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ кӑтарту ӳсни ҫул-йӗр патшалӑх инспекторӗсене тата обществӑлла хастарсене тӑтӑшах профилактика ретне тухма хистет. Хальхинче ҫул ҫинчи йӗркене пӑсакансене тупма инспекторсене Алла Байкер пулӑшрӗҫ. Рейда тухиччен республикӑри ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов кӗске инструктаж ирттерчӗ. Сӑмах май, мотоциклпа саккуна пӑсса ҫӳрекенсем хуласенче кӑна мар, ялсенче те чылай. Ытларах чухне хӑвӑртлӑха ӳстереҫҫӗ тата руль умне правасӑр лараҫҫӗ. Уйрӑмах ӳсӗрсем е 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем ҫакланни хӑратать. Рейд вӑхӑтӗнче, сӑмахран, вунтӑватӑ ачана чарнӑ. Вӗсемшӗн ашшӗ-амӑшне явап тыттарӗҫ. Йӗрке пӑсакансене тупма квадрокоптерсем те пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ тӑватӑ кунра 11 ӳсӗр мотоциклиста права пулман е ӑна туртса илнӗ 53 водителе тытса чарнӑ. 90 ҫын тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 60 мопедпа мотоцикла штраф стоянкӑна илсе кайнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи специалистсем те кулленех тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнипе шыв хӗрринче канакансен йышӗ ӳснӗ. Инкексем ан пулччӑр тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Халӑхра Иллен кунӗ хыҫҫӑн шыва кӗме юрамасть. Илле пророк шыва тимӗр туя ярать теҫҫӗ. Апла пулин те Атӑл сиввине тата вӑл симӗсленнине пӑхмасӑр пляжра эрне варринче те ҫын йышлӑ. Тӗрӗслекенсене йӗркене пӑсакансем пулманни савӑнтарчӗ. Шала ишсе каякансем ҫук, катерсем те ҫыран хӗрне пымаҫҫӗ. Кимӗсенче никам та чӑммасть. Ҫав вӑхӑтрах хӑшӗ-пӗри пляжран аяккарах канма кӑмӑллать. Унта вара шыв тӗпне тӗрӗслемен. Тепӗр тесен, инкек ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче те пулма пултарать. Шыва кӗрнӗ чухне питӗ тимлӗ пулмалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхсах тӑрмалла. Паянхи куна эпӗ аса илтересшӗнччӗ, пирӗн республикӑра 23 инкек пулса тухрӗ. Ҫак 23 инкекре 26 ҫын путса вилчӗҫ. Анчах та ҫак шутра 26 ҫын шутӗнче пирӗн республикӑра ҫичӗ ача путса вилчӗҫ. Эпӗ юлашки вунӑ-вуникӗ ҫулта пуҫра та аса та илейместӗп ҫакӑн чухлӗ ача ҫуллахи тапхӑрта путса вилни. Инкексен сӑлтавӗ тӗрлӗрен шӑнӑр туртнинчен пуҫласа ӳсӗрле шыва кӗни таранах. Ачасемпе вара пӑтӑрмах аслисем асӑрхаса тӑманнипе сиксе тухать. Ҫавӑнпа та яваплӑ органсем час-часах рейда тухаҫҫӗ, ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ. Шыв хӗрринчи лару-тӑрӑва тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем кимӗсене, гидроциклсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ, хуҫисен докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Афанасьев пляжӗнче шыв уйрӑмах таса мар, шурлӑхри пек. Апла пулин те кунта ҫын самай, уйрӑмах ача йышлӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӗсем тӗрлӗ чир-чӗр ҫаклатма пултарнине маннӑ пулмалла. Атӑл леш енче вара шыв тасарах. Паянхи кун тӑхӑр пляж ӗҫлет. Ҫак пляжсем вырнаҫнӑ ӗнтӗ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хулисенче тата Чебоксарский муниципальный округӗнче. Унсӑрӑн пуҫне ял тӑрӑхӗнче пирӗн республикӑра 120 ытла ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем пур. Ҫак вырӑнсенче шыва кӗрме хӑрушсӑрлӑ. Шыва кӗрнӗ хыҫҫӑн ҫыран хӗрринче канса илме питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та тата тепӗр хут калатӑп, шыва кӗрме каяс пулать ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсене. Ҫӑлавҫӑсем шӑпах ҫавӑн пек вырӑнсенче ҫынсен пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Ирӗк паман ҫӗрте шыва кӗрекенсен вара хӑрушсӑрлӑх пирки харпӑр хӑйӗн шутламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Храмкина, Вадим Владимиров. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян тата эрне вӗҫленичченех сывлӑш температури 30 градус таран шӑрӑх пулать. Ҫакӑн пек вӗрире ҫулсем те хӗрсе ирӗлме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем Шупашкарти урамсене шӑвараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе уйрӑмах хӗвел хытӑ хӗртнӗ тапхӑрта кӑнтӑрла тӑваҫҫӗ, ятарлӑ техникӑн маршрутне маларах ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл уйрӑмах транспорт нумай чупакан урамсене пӗрӗхсе тухать. Ҫакӑ асфальта уҫӑлтарать, ӑна упраса хӑварма пулӑшать. Чӑваш Енре медиа-холдинг уҫасшӑн. Ҫак сӑлтавпа Шупашкарта стратегиллӗ сесси иртрӗ. Унта пуҫтарӑннӑ патшалӑх ӑслӑлӑх, вӗрентӳ, культурӑпа ӳнер ӗҫченӗсем, республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пуҫлӑхӗсем, журналистсем кун йӗркине тӑратнӑ ыйтӑва ушкӑнсене пайланса сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри информаци хатӗрӗсене пӗр медиахолдинга пӗрлештерес ыйтӑва пуҫлӑхсем пӗлтерех ҫӗкленӗ. Ку вӑхӑт хистевӗ. Ҫапла майпа вӑя пӗрлештерни укҫа-тенке перекетлӗрех усӑ курса ҫӗнӗлӗхсене алла илме, вӗренме, малалла аталанма май парать тесе шутлаҫҫӗ тӗрлӗ шайри тишкерӳҫӗсем. Стратегиллӗ сессин тӗллевӗ халӑха хыпарпа тивӗҫтерекен хатӗрсене 2025 ҫулччен аталантарас ӗҫе сӗнӳсем пама пултаракан экспертсене явӑҫтарасси. Паллах ӗнтӗ, Чӑваш Ен наци республики пулнӑ май чӑвашла тухса тӑракан хаҫат-журнала ятарласа тимлӗх уйӑрасси мала иртмелле. Темле йывӑр пулсан та республика Пуҫлӑхӗпе килӗшеп, чӑваш хаҫатсене паян кун упраса хӑвармаллах. Вӗсем ниепле те тупӑш пама пултараймаҫҫӗ. Вӑл нимле регионта та вӑл тупӑшлӑ мар. Эпир пӗлетпӗр, тутарсем 90% параҫ дотаци хӑйсен тутар хаҫатсене. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, сӑмахран, Хыпар хаҫата параҫ 60% кӑна хальлӗхе. Вот. Апла-и капла вӗсем ӗҫлеҫ. Район, район хаҫатсене илер. Паллах, вӗсене йывӑр район хаҫатсене. Сессие хутшӑнакансем ыйтӑва тӑватӑ ушкӑна пайланса сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫлӗ тавлашура тӗрлӗ шухӑш ҫуралчӗ. Интернет ӗмӗрӗнче хут ҫине пичетлесе вулакан патне ҫитерекен кӑларӑмсен пуласлӑхӗ ҫук. Медиахолдинг уҫни уссӑр тӑкакланни кӑна текенсем те пулчӗҫ. Теприсем пӗрлешни пӗр-пӗринпе тупӑшса ӗҫлес ирӗке, хавхана чакарать тесе шутлаҫҫӗ. Хаҫат-журнал ӗмӗрӗ хальлӗхе вӗҫленменнине ӗненекенсем юрӑхлӑ сӗнӳсем пачӗҫ. Кӳршӗри Тутарстан 2007 ҫултанпа медиахолдинг мелӗпе ӗҫлет. Вӗсенчен вӗренмелли пурах. Константин Малышев, сӑмахран, 15 ҫул Хусанта чӑвашла тухса тӑракан Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ пулнӑ. Республика хаҫачӗ Суварсӑр пуҫне районта тӑватӑ районта чӑваш чӗлхипе хаҫатсем тухаҫҫӗ, дубляжсем. Вӗсен тиражӗсем пысӑках мар, анчах та паянхи куна эпир вӗсене сыхласа хӑварма пултартӑмӑр. Вӗсем хӑйсен хаҫат ӗҫне кӑна мар, хӑйсен сайтне те кӑлараҫҫӗ чӑвашла. Мультимедиа редакцийӗсем паян ӗҫлеҫҫӗ Тутарстанра, районсенче. Нумай районти хаҫат ҫумӗнче телевиденисем уҫӑлчӗҫ, радиосем те пур. Хамӑр республикӑра чӑвашла тухса тӑракан хаҫат-журнал пирки уйрӑммӑн калас пулсан, вуншар ҫул пуҫтарӑннӑ пӗлӳпе ӑсталӑха тата самана улшӑнӑвне шута илсе 2013 ҫулта Хыпар хаҫат редакцийӗ 16 кӑларӑма пӗрлештернӗччӗ, издательство ҫурчӗ туса хунӑччӗ. Ун чухне Тӑван Атӑл, Капкӑн журналсен, Тантӑш хаҫатӑн калӑпӑшне ӳстерме те май килнӗччӗ, штата та чакарман. Медиахолдинг куҫас тесен кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑнине те, апла пулсан журналист шалӑвне ӳстерессине те асра тытмалла теҫҫӗ ҫавра сӗтел хушшине пуҫтарӑннисем. Холдинг тумаллах. Мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра чӑвашла массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсен, пичет кӑларӑмӗсен пӗрлешсе ӗҫлемелле. Пӗрлешсе ӗҫлемелле. Эп хамӑн принципсене каларӑм. Халӑхӑн йышне чакармалла мар, ҫырассине сыхласа хӑвармалла, укҫа-тенкӗ каллех ҫав калӑпӑшпа хӑвармалла е ӳстермелле те киле пулсассӑн. Ҫак чи кирли, тепре калатӑп, чӑвашла массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсене сыхласа хӑвармалла. Мӗне ытларах ӗненме пулать паянхи тӗрлӗ информаципе тулса тӑракан тӗнчере? Интернет уҫлӑхӗнче куҫ тӗлне пулнӑ кашни хыпар-хӑнара е патшалӑх медиахолдингӗн кӑларӑмӗсене? Чи шанчӑкли, каламасӑрах паллӑ, яваплӑ журналистсем тӗрӗслесе вулакан патне ҫитерекен сӑмах. Апла пулсан, тем тесен те, 21-мӗш ӗмӗр ҫыннишӗн алӑри телефон кӑна ҫителӗксӗр, хаҫат-журнал ҫырӑнса илекен пулатех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова. Туристсене йышӑнмалли экоферма, илем салонӗ, декор студийӗ тата ытти те. Шупашкарта анне предприниматель вӗрентӳ проекчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унӑн тӗллевӗ ятӗнченех паллӑ. Уроксене хӑйсен ӗҫне пуҫарма ӗмӗтленекенсем тата услам ҫул-йӗрӗ ҫине нумай пулмасть тухнисем ҫӳреме кӑмӑл тунӑ. Вӗренӗве йӗркелекенсем хальхинче 73 заявка илнӗ, вырӑнӗ вара программӑра икӗ хут сахалрах. Конкурс суйлавӗ витӗр пурте тухнӑ. Пуҫаруллӑ хӗрарӑмсем амӑшӗн тивӗҫӗпе бизнеса мӗнле шайлаштарса пырас тӗллевлӗ. Кун пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Марина Васильева тӑватӑ ача амӑшӗ, пӗри усрава илнӗскер. Пысӑк ҫемье Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнать. Кил хуҫи хӗрарӑмӗ кайӑк-кӗшӗкпе аппаланать. Кӑрккасем, чӑхсем, фазансем, павлинсем усрать. Кӗҫех йыш татах хушӑнмалла. Марина страуссем туянасшӑн. Хӗрарӑм каланӑ тӑрӑх, фермӑна анлӑлатса пынипе кӑна мар, туристсене илӗртес шухӑш та пур. Эпӗ тата пирӗн бизнес-план ман проект тӑрӑх туристический экскурси пек, мини-ферма пекех япала уҫасшӑн, чтобы пирӗн вӗт регион Шӑмӑршинский район вӑл Татари ҫумӗнче вырнаҫнӑ, Татарстан, Буинск, Дрожжаное ҫывӑхра, пире Ульяновский ҫывӑхрах, чтобы кайран Чуваши ҫӗрӗ ҫинче тата ытти регионсене пӗрлештерсе хамӑр килте мини-ферма туса, мини-экскурси туса декоративный выльӑх-чӗрлӗхсене те птицӑсем тытасшӑн. Наталья Васильева Канашра ҫимелли ҫыхӑсен студине уҫас ӗмӗтпе пурӑнать. Нумай пулмасть хӗрарӑм хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тенӗ. Виҫӗ ача амӑшӗ документсене епле регистрацилемеллине, мӗн шута илмеллине пӗлесшӗн. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Пӗчӗк мастерской уҫса хама ирӗккӗн ӗҫлеме тухас килет. Чтобы ман пата сразу клиентсем килсе курса мӗнле хатӗр букетсем пурри ҫинчен пӗлсе тӳрех илсе кайма май пултӑр тесе ӗмӗтленетӗп. Ҫавна валли манӑн питӗ ҫӗнтерес килет ҫак конкурсра. Ҫавӑн пекех экспертсем хӑй тӗллӗн ӗҫлеме палӑртнӑ амӑшӗсене вӗсем сӗнекен тавар камшӑн кӑсӑклӑ пулма пултарнине палӑртма пулӑшаҫҫӗ, укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшне мӗнле йӗркелессипе сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Вӗреннипе кӑна мар, анне-предпринимательсен программа вӗҫленнӗ тӗле кашнин экспертсене хӑйӗн бизнес-проекчӗпе паллаштармалла. Чи ӑнӑҫлин авторне 100 000 тенкӗ грант парса хавхалантараҫҫӗ. Марина Иванова 2021 ҫулта ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ун чухне предприниматель пӗр ҫынна штата илнӗ пулсан, халӗ ун патӗнче вунпиллӗкӗн ӗҫлеҫҫӗ. Компани экосумкӑсем, пир хутаҫсем туса кӑларать. Проект мана хамӑн вӑя, пултарулӑха туйса илме, чылай тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ хастар та мал ӗмӗтлӗ ҫынпа паллашма май пачӗ. Ҫакӑ декретри амӑшсемшӗн тем пек паха, тет Марина. Анне ҫав хушӑрах предприниматель тивӗҫӗсене пӗр харӑс туса пыма икӗ хут йывӑртарах. Анчах та ҫак ҫула суйланисен ҫемьере те, ӗҫре те ӗлкӗрсе пымалла. Проекта хутшӑнакансем каланӑ тӑрӑх, чи кирли ҫывӑх ҫынсем хавхалантарса пыни, тивӗҫсене уйӑрма, чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене палӑртма пӗлни. Анне-предприниматель Пӗтӗм Раҫҫейри проект. Регионти тапхӑр ҫӗнтерӳҫи ҫӗршыв шайӗнчи финала тухса хӑйӗн ӗҫне пуҫарма миллион тенкӗпе танлашакан грантшӑн тупӑшма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Надежда Давыдова, Екатерина Янгалакова. Вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкул ҫурчӗсене кӑна мар, таврари лаптӑксене те йӗркене кӗртмелле. Ку тӗлӗшпе паянхи куна республикӑри 39 пӗлӳ ҫуртӗнче анлӑ ӗҫ пырать. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ен бюджетӗнче 480 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Елчӗкпе Комсомольски тӑрӑхӗсенчи шкулсенче ӗҫсем мӗнле пынипе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров паллашрӗ. Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекенсемпе унта ӗҫлекен педагогсем ҫӗнӗлӗхе авӑн уйӑхӗнче туллин хаклама пултарӗҫ. Кунта уйрӑммӑн илсен спорт лаптӑкӗ туса пӗтернӗ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме тата физкультура урокӗсем ирттерме хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Искусствӑллӑ курӑк сарнӑ футбол уйӗ, баскетболпа волейбол вылямалли лаптӑксем тунӑ. Пурӗ 12 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑккаланӑ. Тӗп пайне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне тулли кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Пирӗн чӑн питӗ лайӑх ӗҫченсем пулчӗҫ. Питӗ вӗсем ырӑ кӑмӑлтан ӗҫлерӗҫ, ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ турӗҫ. пахалӑхлӑ турӗҫ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ вӗсен ӗҫӗсемпе. Паллах, ҫакӑн пек паянхи кун хӑтлӑ стадион пире туса панишӗн питӗ хавас, питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн шкулта питӗ паллӑ спортсменсем, питӗ нумай паллӑ ҫынсем тухнӑ. Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкулта вара ӗҫ вӗрет. Кунта харӑсах виҫӗ бригада тӑрӑшать. Кашни хӑйӗн тивӗҫне пӗлсе тӑвать. Халӗ эпир брусчатка сарса пӗтеретпӗр. Аккунна халь лартса паратпӑр хӗрринче поребрик теҫ вӗсене. Чтоб тикӗс тухтӑр пирӗн те, вӗсен те вара вӗсем пирӗнчен малалла пуҫласа каҫҫӗ хӑйсен ӗҫне. Ку тӗп лаптӑк шутланать. Шкулти тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа, вӑл шутра савӑнӑҫлӑ линейкӑсене шӑпах ҫакӑнта ирттереҫҫӗ. Кунта халӗ асфальт сарма хатӗрленеҫҫӗ, бордюрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫӗре якатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ спорт лаптӑкӗ те тӑваҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене пӑхӑнса хапхасем лартаҫҫӗ, карта тытаҫҫӗ. Пурӗ ҫакӑн валли 17 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. 7 миллионӗ республика хыснинчен. Шел пулин те, пирӗн пӗрремӗш контракта эпир 15-мӗш майра заключать тунӑччӗ, анчах та подрядчик ӗҫсене пуҫламанни пирки контракт вӗҫлерӗмӗр, ӗҫне ӗҫлеменни пирки. Вара тепӗр контракта эпир хамӑр Елчӗк муниципаллӑ округра вырнаҫнӑ ДПМК Яльчикская организаципе ӗҫлеме йышӑнтӑмӑр. Паянхи куна илсен ҫак организаци ӗҫӗсене питӗ тӗплӗ туса пырать. Пӗтӗм ӗҫсен калӑпӑшӗнчен 60 процентне вӗсем паянхи куна пурнӑҫланӑ. Шанатпӑр, 15-мӗш августра ӗҫӗсене туса пӗтереҫҫӗ. Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкула та хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Кунта стройпа утма вӗренмелли лаптӑк пулать. Пӗлӳ ҫуртӗнче таврари 18 ялти 535 ача ӑс пухать. Вӑл шутра тӑватӑ кадет класӗ. Ҫавӑн пекех кунта спорт кӗтесӗ тӑваҫҫӗ. Унта чупмалли ҫул тата футбол уйӗ пулать. Ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ, студентсен отрячӗ те пулӑшать. Мӗн палӑртнине ҫак уйӑхӑн ҫирӗммӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Шкул лаптӑкӗсене хӑтлӑх кӳресси тӗп юсавӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Дмитрий Захаров министр палӑртнӑ тӑрӑх, 2024-26 ҫулсем валли Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствине тата 100 ытла шкула ҫӗнетесси пирки заявка панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкар уявӗнче халӑх уйрӑмах пӗрле килӗштерекен пултарулӑх бульварӗ ҫӗнӗ вырӑнта пулӗ. Кӑҫал ӑна Кӳлемӗшре йӗркелӗҫ. Пирвайхи пултарулӑх урамӗсем Арбатра пулнӑ, анчах та унта хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартас текенсем ҫулран-ҫул йышлансах пынӑ. Ҫавӑнпа бульвар хулан тӗп урамӗсене йышӑннӑ. Халӗ вара ҫӗнелнӗ Кӳлемӗшре пурин валли те вырӑн ҫитӗ. Пултарулӑх лаптӑкӗсем пурӗ виҫӗ ҫухрӑма тӑсӑлӗҫ. Хӗрлӗ тӳремри ача-пӑча кӗтесӗнчен пуҫланса Анне монуменчӗ таранах. Ҫӗнӗ вырӑна театрсен ушкӑнӗсем те ырланӑ. Куракансем валли вӗсем тӗрлӗ постановка, концерт хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ объектсемпе конкурссем те пулаҫҫӗ. Ачасене, тӗслӗхрен, Батут хули уйрӑмах илӗртӗ. Ҫавӑн пекех каскадерсем тӗлӗнмелле шоу хатӗрлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар кӑҫал 554 ҫул тултарать. Уявӑн тӗп ӗҫ-пуҫӗ ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче пулать. Чӑваш Енри аваллӑх истори управӑшӗн ҫурчӗсене юсама кӑҫал Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 22 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Программӑна Тӑвайри тата Канашри тавра пӗлӳ музейӗсене кӗртнӗ. 1986 ҫулта хута янӑ музейра ҫак тарана ҫитсе тӗплӗ юсав пулман. 5000 ытла экспонатӑн тӑван килӗ ҫӗнелессе кунта ӗҫлекенсемпе танах курма килекенсем те кӗтнӗ. Халӑх вара кунтан татӑлмасть тесен те юрать. Уйрӑмах уявсенче экскурсие кӗрсе тухмасӑр каймаҫҫӗ хӑнасем. Сӑр тата Хусан чиккисене хӳтӗлени ҫулталӑклӑхӗ пулчӗ. Вот унпа пирӗн районта ытларах питӗ нумай окоп чавнине пула питӗ нумай халӑх 2000 ытла ҫын пулчӗ пирӗн экскурсинче. Питӗ вӑйлӑ тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ҫавна кура та, наверное, пире ҫак программӑна кӗртрӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Хальхи вӑхӑтра экспонатсем пирӗн временно хранение эпир пуҫтарса хутӑмӑр, тепле упратпӑр. Музея туса пӗтерсен каялла юсанса ҫӗнӗрен ҫӗнӗ дизайнпа вырнаҫтаратпӑр. Илемлӗ пулать ҫӗнӗ музейра. Дизайн проекта хатӗрленӗ, уже веҫех экспертиза витӗр тухнӑ. Пуш уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ строительсем те хӑйсене шаннине вӑхӑтра туса пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне шӑв-шав лӑпланмалла кунта. Халӗ вара объектра иртен пуҫласа каҫчен ултӑ-ҫичӗ бригада вӑй хурать. 16 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашакан проект тӑрӑх ҫурт маччипе урайне улӑштарнӑ, стенасене ҫирӗплетсе якатнӑ, пандус валли никӗс янӑ. Шалти ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Чӳречесем те ҫӗннисем пулӗҫ ҫуртра. Ҫутӑ, ӑшӑ, шыв тытӑмне те улӑштарӗҫ. Канашсемпе хула хӑнисен кӑмӑлне те таврапӗлӳ музейӗн сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни ҫӗклет, кӗрсе тухма илӗртет. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсав валли ултӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, музей тулашне йӗркене кӗртнӗ. Тӗплӗ юсава ирттернӗ строительсем каланӑ тӑрӑх, ытти чӑрмавсем те пулнӑ. Кунти ӗҫсене эпир пуҫтармӑр виҫҫӗмӗш мартра. Ӗҫсем пуҫланӑ сразу договор тунӑ хыҫҫӑн. Йывӑрлӑхсем, конечно, пулчӗҫ, потому что здание ытлашши, ну, мӗнле калас, свежий мар, ҫамрӑк мар тесе каласшӑн. Тахҫанхи тӑрӑшсан пулать ӗнтӗ вӑл япала, но тӑрӑшрӑмӑр. Новый материалсем использовать тӑвса ӗнтӗ, укрепленисем тӑврӑмӑр. Халӑхра тивӗҫнӗ ырӑ ятпа пӗрлех пирӗн пата килекенсемшӗн те музейра упранакан пурлӑх валли те хӑтлӑ майсем пулмалла, теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа юсав туса ирттернӗшӗн тем пек савӑннӑ. Канашри таврапӗлӳ музейӗнче паян 9 те тӑватҫӗре яхӑн экспонат. Экскурсие кунта ҫулталӑкне 25 пин ҫын таран ҫитсе курать. 15 пин ытларахӑшӗ ҫуллахи виҫӗ уйӑхра. Пирӗн музей вырнаҫнӑ чукун ҫул вокзалне питӗ хирӗҫ, прям ҫумӗнчех тӑрать. Ҫавӑнпа питӗ нумай халӑх пирӗн Российӑри халӑхсем ӑҫта аякка каяҫҫӗ, икшер-виҫшер сехет тепӗр чухне кӗтсе тӑмалла пулать вӗсен поездне. Вара кунта кӗреҫҫӗ, хӗлле те, ҫӗрле те тепӗр чухне шӑнкӑравлаҫҫӗ те, ҫавӑн пек ирттерме ҫук-ши тесе, ун пек те пулнӑ эпир. Кӑҫал юсава пула килекенсене йышӑнаймарӑмӑр. Анчах малашне экскурсие ҫӳрекенсем татах та йышланасса шанатпӑр, теҫҫӗ аваллӑх управҫисем. Республикӑра тӑватӑ музей укҫа илсе ҫӗнелме май пултарнӑ. Икӗ музей Янтиковӑра тата Канашра вырнаҫнӑ музейсенче ремонт ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Паянхи куна ремонт ӗҫӗсем вӗҫе тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир хамӑра валли палӑртнӑ тепӗр ҫул май килтерсе ҫак музейсене ҫӗнӗ оборудование кӗртме. Унсӑр пуҫне икӗ музей Алатырьте вырнаҫнӑ музей тата пирӗн республикӑра Куславкка районӗнче уҫӑлнӑ мемориал Сӑр тата Хусан чиккисене окопсене ҫавакансене халалланӑ мемориал пур. Унта та музей уҫӑлмалла 28 октябрьте. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен 2024 ҫул валли Раҫҫей культура министерствине республикӑри, вӑл шутра тӗрлӗ муниципалитетри музейсене юсама, кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме заявка тӑратнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов. Республикӑра ГТО нормисене пурнӑҫланӑшӑн панӑ паллӑсен шучӗ икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Кун пирки физкультурӑпа спорт министерствинчен пӗлтереҫҫӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре 23 ятарлӑ лаптӑк хута янӑ. Кашнинче 20 ытла тренажер, турниксем вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хул-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ГТО нормисене пурнӑҫлама пӗтӗм май пур. Ҫавӑнпа хӑйсен вӑйне тӗрӗслес текенсен шучӗ те ӳсет. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен 85 регион хушшинче тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паянхи куна республикӑри 300 пине яхӑн ҫын нормативсене пурнӑҫланӑ. Вӗсенчен 30 проценчӗ ылтӑн паллӑна тивӗҫнӗ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫитӗнӳпе чарӑнса тӑмалла мар, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине татах та хастартарах явӑҫтармалла. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран та хӗрсе хитре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар.